bagin. Accha, dai okkore mollettun baginebo bej bodro degongor, te hi? Hudu jugulele nahi? E mamu, church-ot jebatte juguleyonge. Oh. Heitten do moi di. Hi obe goi di? Ahi. Heitten do moi di. Oh, heitten obe goi di. Hiya? Changma jadot ham gurinei o lab nei mamu. Gom ole bojongani sunun. Somajot o ekota nei, dhormo loiyo ekota nei. Ta bale te de no pare, ta bale te de no pare. Bana mogorami ani, ja doge te geni, ja doge te pondik, ja doge te leader, hiritten ole goi bala. Siyen noi do bagin. To hodagan do oi. Changmagun ami song oi no pari, song nei. Te senire dinei ahitte dhormo bodola gorette. Sen do tui bul bujor do. Bangladeshot tui sa, Changmagun rajnoitik bhabe hoi bhag oyon. Te hoto manji hoto hi hoi selak, gan jorelak, kobita jorelak, lecture di selak, je don noi. Te thik age, rajnoitik bhabe, samajik bhabe song oi no paron. Te dhormogan do song oi no paron. Ecche bani dagi Parbotto Bhikkhu Songho, Bono Bhikkhu Songho, Mizoram Bhikkhu Songho, Arunachal Bhikkhu Songho, Tripura Bhikkhu Songho, ei sei, te ekota nei. Ei se mono dugi dhormo pelenei hirittan obatte mone hoide. Sen do oi. Somajik ami ekota nei. Somajo dik dige ho, ecche rajnoitik dik dige ho, ecche dhormo dik dige ho, ekota nei, ekota oi no pari. Sen do oi. Te bana ami noi, prottek manuj, prottek jadot je sendokken than bagin, ekkan jadot bile bekkun ek motamot, sendokken noi je, prottek jadot je seni age. Hoi bei, tumi hoi bei bon? Ami olonge tin bei. Bek bei bonune olloi, na gai tui olloi? Ar tin beittun gai mui ommoi di ai. Ta bagigun tara don hoi siyong, tara no jan. Oh, gai tui oloi di. Ta sun bagen, mui tore hong de. Pittimit jedokkani dhormo age, bekkani gom. Ekkan dhormoyo bile, ekkan dhormoyo gom noi ami hoi no paribong. Hitte pittimit jidukko mohapurush jormeyon, bekkune tara siyonde manob jinganir suk santi tara siyon. Mane bekkune hoj pabeye guri thana. Hono ekkan dhormo nei de je tui manjore onyai gor, manuj tui mare pela, manuj habi pela, ja mone hoi ta gor. Edokken gurinei hono ekkan dhormo nei. Bek dhormoganit agede olode tui gom ham gor, manjore onyai no guris, manjore hoti no guris, edokken gurinei bek dhormoganit agede. Te haje senotte mor mote dhormo bodola no pore bagin, akkolan bodola porede. Nijo akkolan juni ami bodoli di oi, sokkene bek iye obo. Ta tui ecche hirittan olode ai. Dhori lo ami bek Changmagun judi hirittan onei oi, to judi ami ei obosta oi di oi, ekota oi no pari di oi, hoj pabi guri thei no pari di oi, ta salen hirittan onei lappan hi? Ei senotte mui hobatte sangotte olode, hirittan onei oi judi ami ekota oi pari di oi, ekota thei pari di oi, te Buddhist onei ami hitte ekota oi no pari? Buddhist onei ami hitte ekota oi no pari? Oi paribong bagen. Se tui mui chesta gotte gotte oi paribong. Ta tui ecche hirittan ole goi di ai. Ta hirittan ole tor hi obo? Tui tor je bei bon agon, siune tebak Buddhist, tui tebegoi hirittiyen. Te hono ekko iye geti mole malen ek somare mili no paribong. Ek dagi jalebakkoi, ek dagi garebakkoi, ek dagi bhante sromon aninei sutro sunilegi ek dagi gorottun lami jebakkoi, ek dagi dul bacche legi ek dagi lami jebakkoi. Te haje ek goro manuj ami dibak obong. Te sini mongol obo na omongol obo? Iyeni babi sana dorkar de ai bagende. Bana maninei noi, palana. Ami bana Buddhist Buddhist ole no obo, ami bana Hristan Hristan ole no obo. Asolode palon gorana bagen, palon, palon gora puribo de. Ene doi, to hodagan do thik age je. Mo hoda hotte dhormo bodola no pore, akkolan bodolile oi di. Obo ai, mamu. To hodagan bujilung ebar. Ar no hom boi de ai sale.